Hello my beautiful people, my name is Simba from City aka Bin Laden shabshuta intare mu mano kwanda kubwira kanda subscribe kuri Eric Burum TV niba utarakanda subscribe. Hama n'umunsi ni ikiganiro ndagikora n'umwe mu baririmbyi novuga ko bafise vyinshi bakoze muri iyo myaka ibiri heze. Barakoze indirimbo zabo zarakunzwe n'abantu, aho novuga ati n'umuririmbyi yitwa MMG yigeze kuba akora ibikorwa byinshi, arakora n'amakorabo menshi atandukanye, ariko n'umunsi niho twaraye turonse indirimbo yiwe ica ku rubuga rwa YouTube, n'izina usanga yarahindutse ubone Pasteur. Ivyo turamaze kubona ko abantu benshi batandukanye, turamuzi n'umuririmbyi wa kera yitwa Sugu J, ubasikari Prophet Joshua nawe yarahindutse agenda ku mukozi w'Imana. Turabazi n'abandi n'ubuvuba turarutse ku muntu muri yitwa Metro Brown nawe yarahindutse ubasikari yitwa Nahayo Metusera nabo basigara indirimbo za gospel. Rero dushaka na MMG kuri MMG nawe aduha umuco twumve ico vyo byaravuyeko. Komeza gukurikirana Eric Burum TV ukomeze kwironka na updates atandukanye, reka tumutelefone hama tuganire nawe. Hello. Yego. Ati karibu mu kiganiro. Karibu mu kiganiro. Nizo zivugana kwanza. Uravugana na Simba from City kuva kuri Eric Burum TV. Ndibaza Nyanza Burunga. Oh, Nyanza Burunga. Ego, kuva kuri Eric Burum TV. Neza turi kuvugana na MMG. Ya MMG ko ese ko bavugana. Ndi kuvugana n'umukozi w'Imana Pasteur. Yes, uvuze Pasteur cyo ariko MMG ntabwo kavuga vraiment. Okay, twashaka mu kiganiro turi mu kiganiro turi live. Rero twashaka kumenya kimwe mu bintu bishika kuri bitatu bisanzwe biri kuvugwa ko muri kino gihe dufatiye ku ndirimbo cyasha muheruka gusohora. None kaka ko basa muri kiganiro cya live turakunze kubikora kugira ngo baba bakunzi b'indirimbo nk'ubura turabona wahinduye system usigaye gukorera muri gospel. Rero biri mu byatumye tubarondera kugira ngo dushobore kuganira nawe. Ariko si byiza. Turasabye mutubabarire mutama Pasteur. Nakuntu kino ganushko gisigaye tukazokora undi munsi. Oya, byo bidufashije kuba turi live biba ari ibintu umva tukase live abadukurikira cyangwa abakunzi b'indirimbo zawe bashobora kuca babifata ukundi kuntu. Yego, ariko ibibazo byose kwabaza byari bike, ariko twashaka guhagarara kuri indirimbo nasohoye ku munsi wa hirya. Kubera ko mwahisemo guhindura style y'ibikorwa. Hello Pasteur. Oh yes, ageze cyo bihinduka. Twarabonye indirimbo nakwishyuye nti. Yego. Oh yes, ageze ibintu cyo bihinduka. Okay, twashaka dufatire kuri izi ndirimbo masoranye na ba Bidondo Generator, ba Roriro, ba Mutima. Wari utanguye kugira vibe muri industry y'umuziki w'u Burundi, ariko cyo turabona urahoze cyane. Ivyo byatewe niki? Byatewe n'inkoni y'Imana, kuko ivyo nayo ndimo Imana ari bishaka. Ivyo Imana ashaka byari ibindi mu munsi. Gushika no masaha mwoba muramutse ku rusengero rwahe ko twabonye izina kuri YouTube ari yarahindutse kare hari MMG mugabo wasigaye ari Pasteur. Ati Eglise de Jésus Christ
Yesu Kristo. None impamvu yatumye mushobora guca mukizwa iyo bari impamvu nyabaki? Yesu ahugendeye nta mwanya bitwara canke vyavuye kutumvikana hagati yawe n'abaririmbyi bagenzi bawe? ivyo rero gutuma nkizwa kuko iyo myumvikano mibi yamihari buri gihe mugabo n'abandi barinzi batandukanye mugabo ntibashobakitse jewe kuba naciye nkizwa yabaye yamwemurira mu mutima wanje. Okay, dufate ko gushika no masaha uwo twari tuzi nka MMG, uwo twari tuzi nk'umusitare yabikora bigacika muri Profane kubu abaye umukozi w'Imana tugiye kwa maturonka indirimbo za gospel. Ikindi kintu twashaka kumenya pastor abakunzi bawe abakunzi b'indirimbo zawe bari bifuza kumenya mbe wewe na Mutima inyuma ya kijya gikorwa twarabonye ko Mutima atigeze postinga link y'ibikorwa vyawe canke y'abaroriro na Frank Generation 80 atigeze bayipostinga kijya gihe hoba habaye ikibazo nyabaki? Nimwemera bibuza kugira ngo uko mwemera zisho nzoba uno munsi cyo yari yarase ko no maramarira abantu benshi mu kuntwara ukunyerekeza mu za gutunganya byakufiye kuri mwe muyera. Gushika no masaha rero dutangure kubona indirimbo z'ijambo ry'Imana, indirimbo za gospel dutangure kuzihabwa kuri YouTube. Okay, reka tubashimire. Ati Allo? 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 Connection zimeze neza ariko twari kuyagana MMG ubu askari pastor reka tumwumvirize. Turi mu kiganiro nubwo connection zitatubangukiye twari kuyagana MMG rero muri mwe n'ibindi ndibaza MMG n'umuririmbyi yakoze ibikorwa byinshi cyane muri industry ya Buja Flavor twamumenye byinshi twamenye muri byinshi rero mu byo twamumenyemo yari umuririmbyi akomeye cyane muri Profane ivyo ashoboye kumushikira MMG navyo tuzi ngo atashoboye kubiduha ku muco ariko ico nyene yagaragaje kutubwira tubwiye ko yiyeretswe na Yesu. Rero ico twovuga cyane twofatira ko ni kimwe gusa cyo no kubwira neza nuko ukomeza gukurikirana Eric Burundi TV kugira ngo ukomeze kwakira ama update y'ibiganiro byinshi byiza bica kuri Eric Burundi TV. Ndabakunda cyane, ati ciao.